kabarnya? Semoga dalam keadaan sehat ya. Hari ini kita akan cari ciput sungai atau disebut langkitang. Dan kita akan juga mencari sayuran di pinggir sungai ini teman-teman, buat sayurannya ya. Soalnya di sini biasanya dulu banyak langkitang yang mudah-mudahan masih ada, dan kita akan bikin masak-masak lah mukbang langkitang. Ayo teman-teman, yuk. Oke, ini sungainya teman-teman. Kita akan coba langsung cari. Di sini ikan juga banyak teman-teman. Soalnya kita nggak bawa pancing ya, kita cuma pakai tangan aja. Oke, ini dia teman-teman, ada 2 ekor ya. Langkitang, tapi ukuran tidak terlalu besar ya. Oke. Cari terus. Oke, ini dia teman-teman. Nih, lagi berjalan-jalan. Ini jalannya ya. Oke, kita ambil. Ini satu lagi. Langkitang. Oke, ini dia teman-teman. 3 ekor dia ternyata. Ada bang? Ekor. Lumayan. Ini lubang ular nih. Mana? Kalau di atas kayak gitu ya. Bukan lubang belut. Ini bukan lubang belut ya. Ular ini. Ya, Pak. Ini besar teman-teman. Ini besar nih. Wih, kayak gini. Ini besar enak ya. Biasanya lekat-lekat batu di air ada lagi. Beda ya sama siput sawah. Ekornya agak runcing. Besar. Oke teman-teman, ini namanya meningka. Kita timpa, kita timpa batu itu, jadi ikannya teler ya. Kita timpa nih. Oke teman-teman, kayaknya udah cukup ya. Kalau buat berdua udah cukup nih. Kita ambil sayuran kita dulu ya. Pakis. Ini bagus teman-teman. Tapi daunnya ompong. Makan semut.
Langsung kita masak ya teman-teman. Ini dia siput, ada campurannya, ini timun sama pakis juga, ada Kentang. kentang dikit. Oke. Oke, kita aduk-aduk dulu ya teman-teman, biar santannya pecah sampai mendidih. Kita tunggu mendidih dulu ya. Sebenarnya udah nggak sabar. Sini banyak babi teman-teman. Tuh, mereka sekalian semua. No, dan dia nggak mengarah ke sini ya. Oke, kita masukin cabenya teman-teman. Oh. Pedas nih. Wah, kayu ngerokok kan, Cek? Ngerokok. Kan orang aja yang ngerokok. Orang aja ngerokok. Kayu pun ngerokok. Kita langsung tuang semua ya. Di sini udah lengkap pakis sama siput yang kita cari tadi. Jadi kita tuang semua ke dalam wajannya. Oh, iya. Kita tambah garam biar asin ya, soalnya jauh dari laut, jadi kita kasih garam boleh. Kita kalau dekat sih nggak, air garam air laut aja langsung bisa ya. Iya, asin. Oke Mas Bro, teman-teman semua udah matang ya. Kita mau makan dulu. Kita matang. Ini nasinya. Oke Bang Cek, udah Bang Cek. Udah, Bang. Udah matang tuh. Kita angkat lagi. Oh, kayaknya akan enak nih, Bang. Panas ya, masih panas. Oke teman-teman, kita makan dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Makan ya. Iya, Bang. Kan enak, Bang. Iya, lu sama urutan makan. Min. Siput sungai. Kita makan ya teman. Mudah-mudahan nggak pingsan kita nanti ya. Kan aku juga aja teman lagi. Enak. Enak. Kebetulan Yuyu lagi nggak bunyi ya. Kalau bunyi dia Berisik. Harus timun juga. Enak, Bang. Mana nih, Bang? Nih. Mantap. Yang besar. Tuh, udah besar ya. Langsung keluar. Misalnya sisa. Keluar dia. Udah satu di kanan ya teman. Nah. Nah, ini.
Ada yang kurang sih bang, nasinya yang kurang bang. Mantap. Susah coy. Oh begini nggak ada isinya nih bang. Ini bagus ya. Kalau siput singa ini kebanyakan bersih ya teman-teman, nggak seperti siput sawah. Kalau sawah memang agak Lumpur. banyak lumpurnya. Kalau bagusnya direndam dulu. Tapi tergantung sungainya juga ya. Kalau sungainya bersih, nggak terlalu banyak lumpur, biasanya bersih. Soalnya siput di sini di batu apanya banyak. Endapnya di batu. Endapnya batu. Bersih. Wow. Bes. Bang siput Enak. yang enak tuh nggak sampai kenyang tuh enak. Itu enak. Kalau terlalu kenyang nggak enak juga. Nggak enak juga. Nggak bagus juga. Pas-pas saja makan kita ya. Lumayan lah. Hah? Alhamdulillah hari ini. Untuk cuman Ntar masuk. masih makan sore aja. Iya. Bagusnya nanti kita cari buat pulang nanti untuk. Iya, mudah-mudahan Gimana? nanti ada rezeki nanti ya. Kita cari nanti lah. Sambil pulang, sambil jalan pulang nanti. Jalan pulang aja. Ya, sambil jalan pulang nanti kita Jadi cari. kita akan cari nanti untuk bawa ke rumah ya. Mudah-mudahan ada dapat nanti. Mudah-mudahan banyak lah dapat buat di rumah. Oke. Kenyang saya. Hmm.